Ay, maray ngani ta igwa pang pagkaon digdi. Sus, napakapunaw. Maray ngani ta tinaradan man pagkaon. Mga pag-iriba. Oh, bata dit na sana malutong ini, oh. Mariusip. Dipisil talaga nahuhudyan. Di tuyo na sana an natatada. Ay. Ay, nako. Mga pag-iriba, tururog na lamang. Kita na sana an tada. Turay ini. Pritos. Inon-o. Ay. Ditong ko sana ang kaon ko ta vegetarian ako. Vegetarian ako. Pero ubos ng kon malutong ini. What? Uy! Ay. Ayaw, makaon na. Kaon na. Ika. Ay, pero, kakaon na. Kakaon na. Basog ako, basog ako. Basog ka? What? Kaonan mo na ba, ya? Pero, dai basog kaya ako? Wala, wala pa. Ako, vegetarian ako, dit man sana ako minakaon. Pero tadtad, ubuson ko, ah. Ta, ako, dit ang luwag ko, pero yung nga lang sabi ko, ubuson ko man sana ang tadtad. Ta, sa padit-diit, matatambak. Ay, inubos na sumaluto. Dala, tinadaan, anuan. Sabi mo, basugo ka. Jesus, iyang pangyari, ah. Sabi, basugon. Iyan mananggan. Ako, nagsaw na ako kan maluto. Dai nang isira. Hindi na lang to sira. Ano pa ako kan maka- Tortang roa mo sa kuya, ngunyan ba? Ngarog-ngarog ka. Ano ba yan? Para kalukuman sa ito, oh. Napig-agdata kang magkakangka. Tanganing mga pasagin, napig-apon, na ngaya, sagin pa ka ngaya. Oh, di ka lang masugin. Ano, kuya? Di lang mga Nagutom ako. Kaya ka na naman hali. Kaya ka naman hali. Dahil na kayo sa imo na, no? Nahiling mo, ano. Tultul ang giniribong, ah. Tultul, ano, pati ko kunyang ko, sus. Tinitiyan ki maluto. Tultulan. Ano na ini? Bata dai na nga, diit man sana ngani linuwag ko. Tanya ko, diitong ko. Hindi nga na bagang ginibong ano. Jesus, napangyaring habagat ini. Inunas tabi so kauno ni Kula. Habo ko man kaya. Tigtartangro mo ako. Mata, dai na kumakaon. Buya. Wala nagugutom ko na ito. Nahiling ko maurag sa sira mo. Ay, mo nahiling, oh. Hublas man nanggad sumaluto, oh. Jesus, tiniti pa nanggad yung mga mukmo. Jesus, dahil pagkahirak talaga. Napunaw, so kagharong lugo. Oh. Ano na, ay? Muna ako mananggad, mahakog mananggad. Bata dai man kami nagigitubig, bahala ka dyan, mahakog ka dyan, mag-inom ka uran. Hindi ko ni uran din kun dyan, kaya sala, pero tangro ako magkaon. Para pasagin man sana akong nagtangro. Bahala ka dyan. Paduman ako?